Tepi Arjuikta. Rongagora long lia lam kia puthak long lia hem pupen lam klar kachipi. Okereng arong along rare copper plate ke long hormu Karbiang Long Autonomous Council reading ke pajir. Bokajan hawar rakia hormu kirima pai ke batu. Borpathar Police Station angkang kedamtang ni phai hini ar ni Rongagora kat timung arong arat lapen rong asara tumpen pen Rongagora teron arong Barim Cultural Complex along Samuel terang atumapan akoy pipen hadak ason kacho kacho somatheng pi kepan pi at aputhak ningduk GPC alang litumapan kapin rem bangso along le lake nilipua kaya hot penta do lapen non anta lahaya along le pata do et lasi bangso aputhak lam hoy pilo pusi pherang kiang no jai te ahok lo tera hemanong le lo aprani tum tera na sora area hopan de ho lo tum kado eta pota dong se ne de pota na pen thiri uta thiri tani tum plak kang so lo tera hema so plak kang lo plak pitu busi plak te pe phina lo ke pilama da kachara hol pa joine si no ke la susi lo no ka la tum da sui ekdom la ta lo ta pan de lo तुम्हें था डॉक्यूमेंट अवे खाली डॉक्यूमेंट आवेला जाता लो तमेरा काट मुंग आरो कचारे कॉम्प्लेक्स बोलो तो ने लद्दा के हाला बातु न किम हामा बाके देखे म लोग लेला या के हाला बासो कचारे की नि बुता ए तु थार्जन अनि कांसिल बासो किम लो तनी तु कंप्लेंट न लो यान हासो सिकेम ने लहुला वन तो पियाlang le basi ni complain na lu da situ la dia lam ke puthak ni da isi ni reference ki kan ha atima last award lo alang ani ye ampu matba ke mo apor sini po sia por kalilo ampu beni tum wek lo labena asabut an ma mane ahok pe lama ke la hello mi dipota lo lani tum han isu ke lage 96 ben la consular receive lo ho la na tum paklang onko consular receive lo haso medipota first consular receive lo so the panel tum non latest mane latest 2018-19 mane 1920 khajana receive la hello up to date ne tum khajana beware la pen atumi kada sor ke wang la ke ne tum phan na ke thinking binong lo athima ladak ni tum abari bithung kadu gawe chu o lo pen alang tum ni tum phan kelang rem la pen ni tum phan penang reading pen karwin dolo labang atumi kipi pen non fire non pr lo la si non nili non pini amasi sd office dampen la kado ga tumi footage kado e chapaklang po la tana su pothak Bokajan rong supi angkang molomta araki hormu kirim lapen kejor aphai chihung si hada ingdang bom changlo owi kimiatum hor biri cigarette sada kani bhanga hormu pen kijut siara kia hormu aristo e jangatum non lom kecho kachihung spasmo proxy 1 corex fencidile coterex hai hui rakia hormu pharmacy along singjama dawaya men pen namdam si chotiti national highway 39 na towar piakung amarjana long inglong adim ajirding klui pen halada college kacharlio somaratum singjam rakia dawai ki jun tangabong kejoy oi chosi theklong non malom lahai drug ke cho aphai Bokajan subdivision angkang Lahorijan Khatkhati Bokajan Sukhanjan Amarjan Hanjang Langso Paklangso Balipathar Saphapani Deopani Silonijan Moiso Kiling Hidipi lapen dilai hawar malom anta letanglo Karbiang Long Autonomous Council Conference holalong pini isi rare copper plate kapajir main kedeng pon kedam tang arkoya chiklo ni phai ing koira ke thomarni okereng ni hang ing tiarong along isi kamang hume me rare copper plate long ponsi pini bangso plate Karbiang Long Autonomous Council reading museum department reading ke pajir pon bangso ma along alohi sar poman peng pen Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen deputy chairman Ratish Inghi Chapha alohi Karbiang Long Autonomous Council EM Mangal Singh Timung EM Jagat Singh Ingti EM Pradip Rongpi EM Roton Teron EM Amar Singh Tiso, EM Mudhya Dhikel Phukon, MAC Richard Togbi, Ram Singh Timung, Principal Secretary Sanjeev Kumar Das, Lapen Director of Museum Guwahati YS Munglengton, Kapre Ketheki Dingatum Chatong. Laso Mai Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Pen Lam ke Jaike, Command ne Jongsi Laso Hormu Long Bangdo Pulote,
Karbi Anglong Autonomous Council pen lakisi pajir ponji lapen pinila son hormu ke long pen Karbi Anglong Autonomous Council apan nang ke pajir pot ok reng nihang ingtia rong amekar ramen rong pi rupam terang bidya rong pi premen rong pi rakesh rong pi atumapan choro pajir lo lapen nilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen alang atumpan inut pen suri poke pajir pon lo lasi ke bang jilang arni Karbi Anglong laan asose manghumi me hormu do lasi kelong abang aling tame Karbi Anglong Autonomous Council pen cerap dunji pusi pini maalong jaipon lapu kelong pon veg atum pen nang pachini dunga tengke laso rare copper plate kelong ke nilitum long le kihut ahutsi laso hormu kelong lapen fit po an tuk boma hutsi men kupen tak oisi kopia hormulo ne lang project ason mat nilitum wan igdet pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ratish Inghia phan pachini pen piniarnian ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan pajirlong loputa pherangke karjo hun nang pachini dun News Desk Report News Fast Karbi Anglong जिलाते आइसोमिक आपते बस्तु डिसेबल कोइस আৰু সেইটো বস্তু আমাৰ কেনেং গাঁৱৰ ৰাইজে পাইছে বাছনি পাইছে পুখুৰী খান্দোতে সেইটো বস্তু পাইছে সেইটো পাই এনেধৰণৰ যিটো নেকি জিলাবাঙাফানকে আঘাত লওঁ Bukulia Police Station angkang kedam tang Therepo isiarni ajo porphai isira chitimapor richo hidi along kedo Assam Gramin Vikas Bank along pang thek theatum kanghu kilut CCTV camera dokoga phit kanghu kilut longke manghu meme ada bapor methang asai kachedam ringtia hutsi kanghu kilut pu ang thek longsi police aphan berta pachini computers monitor kumpho inghudet pusi long setatangka kerenga bangke ponlong lelang pusi pachini berta kiriba porahut anke klardak long dundelang non malam sofan berta ington sinam cere ikta nangli hormu ke nama hu cere igloma hormu kachonam kilina hut cerok tok donangji lake hormu kachonama hut kilina hormu doga kata liter meter highway aron deputy controller of legal metrology SI kam ke pathigateng sila sim sap ke pabon avema lang pamela pen lahaya hormu ason sai kampen ke pabon sil sap doma lang ignangji chulang mate gakhir ke rosin kilina hut angpi prai prema lang ignangji hormu kachona mahut kilin kalima kalangma lang ignangji serup ke kaiketa gram miligram si nam ignangji Simen cooking gas ke nama hut ning ko pepulote beparia phanamat si palin ignangji tin ke nama hut kai ke takilin pensi nam ignangji petrol pamalong jangtu ke nama hut ning po pepulote sai kam langchori sai pupen ke hot tam pamalong liter ahisap lindam ignangji ke cho hormu mate him ke dok ke nama hut ke en a box lin ignangji peket a hormu ke cho nama hut la a hormu ki pipona tengma kalima munthi ignangji Peket arlo ke do ke Georgia hormu amen hima hom along babang pu amen lapen ke do adim alin ko anma aphai lapen kason se arni achiklo lapen aningkan hai hui donangji anparta consumer service mobile number email hai hui donangji thengpi ke nama hut KB ke lang pensi nam iknangji li hormu ke nam ke jor putha kopine son se chiniji pulote deputy controller of legal metrology SI hemalong Humri dam ignon kalite klardak kachini jiapan ulabari Guwahati 781007 along pachini dam igme bertakan tompen nang chiroi thulo Karbi Anglong District Youth Congress Committee atumpen patir PC pinike ADCC conference hall along kangdang amai kangni bangso amai along aluhiaman pen Abhijit Sarkar IYC media coordinator Moyen Payeng APYCC Dunmaipu Ashok Teron Working President ke ADCC Roton Ingti ke ADCC Dunmaipu Sanjeev Teron ke ADCC Kongchun Bang Mongwi Rongpi Lamjai Sarpotum Chetong Dun Maya Long Congress Asong Arumpen Angsong Kedo Asong Kapangtang Thekjiapan RD Do Chotpen Chingwai Pon Bangso Maya Long Bang Trok Ner Kep BJP Yuwa Masha Lapen ASDC Pen Bang Trok Ner Kep Song Klem Bangatung Congress Along Cepa Ogdun Pusi Birtanang Pale Pinia berta laan si pajullo domain thakme kardom